Molweni ngecawa. Eh, Last week we did couple of stories. Ezo story bezincluda izindlu, you understand. I think mhlambi ikhona mani topic esi-avoidayo as a community ungayibambi. One will be umbane. Umbane asemagaleni. Sizothetha ngazo zoyitu ezo zimbili namhlanje. Umbane asemagaleni nokumbane wasezindlini. Sayibekela hlobo. It's a ticking time bomb indaba yombane xa sithi inyani, and i-understandable kumacala amayi-two indlela endiyibona ngayo, because uyofumanisa uba abantu basemagaleni basuka kwaba-forum most yabo, understand, ifemeli ekhulileyo and now banida abantwana babe-independent, so they are coming from the same community in most cases. Basuke khona then bayoma esigxikini, then esigxikini khona then there will be i-basic services ezinidekayo like amanzi nombane. Yes, it's a basic amanzi nombane, then iye ingenelele once sibe khona so sigxiki sabo bantu balo area, then kufika abanye abantu abasuka kwezinye indawo, abanye ke ngoku ibe ngaba bantu bebebhoda, ibingabantu ebebeze ngomsebenzi kule area, and understand ingenelele ide kungenelele nabantu bangaphandle, understand, abangabanxusi balapha eSouth Africa. So iye ke ngoku xa seyifikele kwezokula ikhulile yade yayi-full blown ke ngoku kuthiwa yi-area ethile bayithene egama, iye ifikelele apho ke ngoku uba utho ukuthi there is that rift eyenzekayo ngotho ukuthi abaseva ncam or abasakwazi uthetha as before. Qala yayingabantwana balapha kule community, now uyangenelwa ngabanye abantu, so and ufumanisa kwakhona ngoseyinabantu really abangafuni uva kakhulu with abantu abasuka kooforum, so i-end up ibe ngooforum versus amagali. That's how I see. I might be wrong, you understand, that's how I see. And ndithi ticking time bomb because it's the same thing eyenzekileyo to the extreme case yayiqale phaka 6 phaa ngase-GC kula magala phaa plus nalamanani azindlu phaya, kwazanya uxatyelwana, kwaleqwa nezitratweni ngee-phangas, and the worst extreme endiyibonileyo, it doesn't mean uba azikho ezinye cases. The worst extreme emphinde ndiyibone elantikeni eScenery Park, apho khona bekuleqwa khona abantu bakooforum okanye abantu basemagaleni beleqwa ngabantu bakooforum or abantu baseforum beleqwa amagali, yade yafikela uba kutshiswa amagali kwa-end apha kutshiswa indlu yomntu, you understand, and lo mntu until namhlanje akakabifumani indlu. It's an extreme, and I hope there was a program yayenziwe yayibekiwe ngurhulumente yoku-electrify amagali because they saw as a need, you understand, and xa ubanika ibhokisi then ba-end up, you understand, babhatala nabo becontributor to kwi-revenue ecollectwayo ngumasipala, and whether ubanika ibhokisi okanye uyabanika, umasipala uyaluza anyway because baya-end up bakolekta izinyoka, you understand. So ingxaki yombane ide ilantika i-ticking time bomb kakhulu, and last week besibizwe ngabahlali bakwa 30 ko-100 ka-9 nabo they had the same, and ndayixhumela because I know ezi zitori asizithathi serious until de sekusweleke, and xa ifikele to la point wabantu baproteste abanye bethi bazokonektha ngenkani, it's urhulumente or umasipala supposed uyaxhuma kule situation kubona uba i-capacity, because bayakhala abantu bakooforum but the reason why bebabhlokha it's not because uba abafuni babe nambane, but it's zizinto ezenzekayo xa kwenziwe izinyoka, you understand, you-end up umbane apha kwecala looforum abantu betripelwa kakhulu because loo mbane lowo mhlawumbi it was meant to feed laa nto itransformer yayi-meant to feed eza rays ezimbini, now seyifida ii-ray eziyi-10, you understand, because I would say mhlawumbi inamba amagali equal to ii-ray eziyi-10, so imane itripa ii-fuses yawa ithini, and abantu basemagaleni there is a case apho khona kuthiwa bakhupha nee-fuse kwezinye iindawo, you understand, xa kuthiwa
if anisikonektile nathi nani kwelaa cala sonikhuphela ii-views eziya zikonektha ooforum. Iya to ii-extremes ezilolo hlobo indaba yombane. Ndiyayibawela mani mhlawumbi ezi discussions sizenze and sibe calm and umasipala aze nee-solutions ezirayithi, ya understanda kuyo. And ndiyayibawela ke iphinde kwakhona mhlawumbi while sikule subject yasemagaleni. Hey guys, I think I don't know bangaphi abantu emagaleni abafe ngumbane zizinyoka. I don't know bangaphi na, and if uyahamba, I don't know inoba zingaphi izilwanyana zona i-wild animals ezifayo, because ndibona apha ngaseMadagama xa uhamba khona just apha ecangkwendlela akho iintambo ezihamba phantsi zii-live wires. Masithi ke ngoku ungumntu ozingelayo, inoba kusazingelwa anymore ngoku, or ungumntu ofuna unqumla uye kwelinye icala, akusanqumleki at all, otherwise you end apha ucholwe phaya sowasweleka, utshiswe ulantikela, utywe ngumbane. Yiyeke ke yasemathafeni, although i-dangerous nayo. Kwalapha ngaphakathi emagaleni guys, we need uba sibe careful. Kukho abantwana abancinci, kukho abantu abadala, kukho abantu abaphile nabangaphilanga, ya understanda. Ii-live wires, they are not supposed uba zibe lela hlobo. Noko siyawufuna umbane, siyayi-understanda niyawunida umbane, but inid uba kubekho noko ii-regulations naxa seniwufumene ke noba zezo zinyoka zenu or lo mbane ukonekthiweyo, but they need uba kubekho ii-regulations zayo. Ya understand uba usetyenziswa njani, because jonga phaa ngasebhongeni man aba bantu xa sebefika bapha, they even went to the extreme of uthenga iibhali just ukhusela abantwana babo. Umbane wapha uhamba phaa phezulu ngathi ucimbe uba ufakwe ngu-Eskom, but bawufake ngokwabo. So guys, on i-subject of umbane ndiyayibawela mani mhlawumbi khe sizireyise iikomiti, abantu bakooforum ireyizwe indaba yamagali, ireyizwe indaba yecapacity yee-transformers ezifakwayo, especially kulaa ofisi ka-infrastructure uMr Tyali uyomelela. Ya akayijonge mani indaba yombane, andasendakwazi, it's a basic need indaba umbane, and akekho rongo tu. Abantu basemagaleni behleli phaya bayanida i-service, bayazinida ii-toilets eziflashayo, bayawanida amanzi and bayawunida umbane. How do we do leyo into? How do we regulate? I think isixeko sethu saseBuffalo City sinayo i-capacity to regulate leyo into, bathi make sure bayi-basic service ziyafikelela ebantwini. And at the same time while zifikelela ebantwini nje mazinga, or mhlawumbi ke xa kwenziwe ezo zinyoka mazingabulali aba bantu kudala belapho, like abantu bakooforum, ya understanda, apho kukonektwa khona nayo iya-understandeka. Kukho abantu abaphila on medication, abantu bayenza ii-groceries, iifriji ziyacima, ya understanda, ngenxa yezinyoka ezi-overloadileyo. And efunde kwelinye icala izinyoka funeka uyi-understande nalaa situation bakuyo, cause nabo bangabantu bayawunida umbane, but at the same time izinyoka, abantu basemagaleni they need uba understand into zawoforum uba these are abantu ebebesebenzisa umbane before kufike bona, everything ibisebenza kakuhle, umbane ubungacimi ubungathini. So the anger abanayo or umsindo banayo xa ucima umbane, they need uba understand, because uyofumanisa uba apho bendisuka khona ka-5 uyofumanisa uba xa ucimile umbane khona umasipala unalaa rule ithi asizokwazi unyusa umbane kusaxhonywe izinyoka. And when you go ningabantu bakooforum nisiya emagaleni, sicela nithobe iintambo, nihlise iintambo. You're not saying they must take, you understand, to at least mabathi befika, cause before kuzolayitwa laa mbane kuqala kupatrolwe laa area yonke, kujongwe uba izinyoka azikho na, then ke ngoku abantu baka-designer lighting then bayilungise loo transformer bawunyuse umbane. But as long as usekho umntu oyi-one, something ibinolungiswa kuhliswe izintambo, but ufumanisa uba ngumntu oqinileyo akafuni uthoba, wophule umthetho phofu, waxhoma izinyoka, but
Now ke ngoku abantu abafuna umbane, including nabo basemagaleni, but akafuni aqinele abahlali uba akazothoba ntambo yena. You understand? So iyanida, it's a subject enidayo uba kwapha emagaleni let's educate about i-safety yezinyoka, ii-visitors zenu. Not wonke umntu uyayazi uba apha kuhamba icingo elithile, not bonke abantwana bayayazi. Sometimes ufikelwa ngabantwana zii-holiday, abanye abazi kwanto, abazi kwantoni, abanye basuka kwiindawo ezingenazo izinyoka, you understand. Ubona icingo emagaleni ngoku funeka uthi if uhamba emagaleni ufake izandla epokothweni, ube careful, ujonge, uhambe emini not ebusuku, because only abantu basemagaleni bayazi uba lena intambo elantika neyelayini, lena ayiyo layini, lena ngumbane, you understand. So and zonke zikule height yakho usenoyingqubana ngentloko. So iyanida ke ezo nto ezi guys uba sithi make sure uba i-safety yabantu bethu, i-safety yabantwana bethu, i-safety yeefemeli zethu. I'm not favoring amagali, I'm not favoring oforum, but ndithi as a community and as umasipala we need uba si-engagane, not only xa seyingxaki iqalile. We need uba xa mhlawumbi kukho isigqika apho sisaqala, we need uba siyazi uba bazowunida umbane. How do we deal as ucouncil? Ucouncil udilishana naye njani la situation? I-ward committee zidilishana naye njani la situation? Let's not uba si-acte only xa sekonakele ibengona, because you've got i-situation yomamaplasi namagali aseScenery Park atshileyo and engekasodwa nangoku ilantika khona. Laa mama usalala phandle, usaba simbawula, indlu yakhe ayina-roof. So it's a bad, iye ibe yinto embi kakhulu if ayimanejwa kakuhle. By the way, uSiviwe Mahlahla from i-BCM TV. It's just Sunday. Bendisithi makhe ndibeke just ezo nto ezo. That's experience esizifumanayo as a journalist apha kwi-community zethu. We might not cover istory ohlobo uthanda ngalo, we might not cover olu hlobo ucinga uba kumele sisikhavarisha ngayo, but siyakhasa, siyakhula, sinee-mistakes. So khani be patient with thina, wonke umntu uyafunda. And the unfortunate part indaba yelantika, I'm an engineer mna, I'm not a journalist. And but this is the passion endiyithandayo, this is the hope endiyithandayo. By the way, be safe. Let's start enye iveki, buyele emsebenzini with revive energy. Sunday kanireste. Have a blessed one. Thank you. Bye-bye.